Sisimiut nuunneqartussaat. Suliffeqarfiit Ilinniarfiillu Nuummiit sineriammut nuussorneqarnissaannik Siumut qineqqusaaruteqarput. Suliffeqarfiit pinngitsaalisamik nuunniarneqaleraangata suliffeqarfinni pineqartuni sulisut toqqissisimajunnaartartut atorfillit kattuffianni siulittaasup nassuiaatigaa. Uippakajaaleriaannanngortarpoq soorlu eqqarsaatigalugu, qanoruna. Ilimasoruusaarlutik soraassanerlutik imaluunniit suliffissaqassanerlutik. Ujakkaartartup Martin Møllerip VM-imi angusarissaarnera pillugu aamma Qanoruup naalernerani nutaarsiassiissutigissavarput, sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Suliffeqarfiit Ilinniarfiillu Nuummiit sineriammut nuunneqarnissaat Siumut qineqqusaarutigaat. Ilaatigut Nuummi niuernermik ilinniarfik Qaqortumut nuunneqarnissaa qineqqusaarutigineqarluni. Suliffeqarfinni pineqartuni suliffeqarfiit pinngitsaalisamik nuunniarneqaleraangata sulisut uippakajaalersinnaasartut toqqissisimajunnaartartullu atorfillit kattuffianni siulittaasup oqaatigaa. Suliffeqarfiit nuunneqassappata sulisut oqaasissaqartinneqartariaqartut siulittaasumit Dina Olsenimit noqqaassutigineqarpoq. Qaavatigut aalajangiisarneri tassa taama kinguneqarsinnaasarami aamma toqqissisimanngitsoq. Suliffeqarfiit Nuummi pioreersut sineriammut nuunneqarnissaat Siumup siulittaasuata qineqqusaarutigaa. Sineriammi annertunerusumik ineriartortitsinissaq Erik Jensenip sulissutiginiarpaa. Atorfillit kattuffiannilu ilaasortat illoqarfissuarmiit illoqarfimmut mikinerusumut nuukkusunneq ajornerat nalinginnaasuusoq siulittaasup nassuiaatigaa. Nalinginnaavoq nuukkusuttoqarpiarneq ajortoq soorlu illoqarfiit anginerninngaanniit mikinernut. Makkorpassuit Sisimiut nuunneqartussaapput. Atorfillit 1200 missaanniittut atorfillit kattuffianni ilaasortaapput. Suliffeqarfiit pinngitsaalisamik nuunneqarnialeraangata sulisut uippakajaalersinnaasartut toqqissisimajunnaartartullu Dina Olsenip oqaatigaa. Uippakajaarnermut aamma pilersitsisinnaasarpoq. Uippakajaaleriaannanngortarpoq soorlu eqqarsaatigalugu, qanoruna. Ilimasoruusaarlutik soraassanerlutik imaluunniit suliffissaqassanerlutik. Siumumi 2016-imi borgmesterit pingasuusut suliffeqarfiit 600 Nuummiit sineriammut nuussorneqarnissaannut tunngatillugu nalunaarusiortitsipput. Taannalu nutarterneqarnissaa ujartorniarlugu Erik Jensenip oqaatigaa. Savimminilerinermik ilinniarfiup Nuummiit Sisimiunut nuunneqarnissaa 2013-imi piviusunngortinneqangajappoq. Taamanilu ilinniartitsisut atorfillillu toqqissisimanngissimaqaat. Ukua KTI-miittoqanngillat, taamanikkulli pilersaarutaalermat taava imatut misigipput. Toqqissisimanatik suliffissarsioriissanerlutik allamik. Ila inigisaqartarmat maani Nuummi aamma imaattoq. Inigisat ajornartorujorujussuugamik. Taakkua erligalugit uteqqissagaluarunik aamma aallaqqaataaneeqqinnissaat ilaa. Atorfillit illoqarfimmut allamut nuutsinneqaleraangamik suliffeqarfiinnaanngitsoq eqqarsaatigisaraat Dina Olsenip oqaatigaa. Meeqqeriviit, atuarfiit peqqinnissaqarfiillu aapparisarlu suliffissaqassanersoq ilaatigut pingaartinneqartarput. Suliffeqarfiit nuussorneqassappata sulisut qanimut suleqatigineqartariaqartut atorfillit kattuffiata noqqaassutigaa. Taakkua atugassarititaat qanoq issanersut aammalu oqaasissaqartinneqarnissaat, taamatut pilersaarusiornermi pisariaqarpoq. Niuernermik ilinniarfik Nuummiittoq Qaqortumut nuutsinneqarnissaanut tunngatillugu sulisunik apersuerusussimagaluarpugut, ullumikkulli iluatsitsinngilagut. Sisimiuni inuusuttuaqqat akornanni kattussilluni persuttaasarnerit akiorniarlugit Qeqqata Kommunia politiillu suleqatigiillutik iliuuseqarlutik nalunaaruteqarput. Sapaatip akunnikkaartumik ataatsimeeqatigiittarneq, iliuusissanik pilersaarusiorneq kikkullu akisussaasuuneri inissitsiterneqartunut ilaapput. Sisimiuni inuusuttuaqqat kattussillutik persuttaasarnerisa unitsinneqarnissaat anguniarlugu kommuni politiillu suleqatigiillutik ataatsimiittarnitik nangeqqippaat. Eqqartorneqartullu ilaat tassaavoq erseqqissaatigineqassasoq susoqaraangat akisussaaffiit sorliit kommunimit politiinillu akisussaaffigineqarnersut. Inuusuttuaqqat taamatut ataatsimoorlutik inuusuttoqatiminnik persuttaasarnerat ersiortitsisarnerallu tupinnanngitsumik inuusuttuaqqat angajoqqaallu akornanni toqqissisimannginnermik pilersitsivoq. Taama Qeqqata Kommunia allappoq. Ilaatigut ilaqutariinnik kiffartuussivimmiit sulisut unnukkut angalaartalersinneqarput. Pitsaaliuinermik siunnersortit iliuuseqarnissaat pilersaarusiorneqarpoq. Soorlu aamma meeqqanut inuusuttunullu sullissivimmi ilaqutariinnut nalaatalinnut ikiorsiisoqartartoq. Illoqarfik kommunitut toqqissisimanartoq taanna anguniarparput. Aammalu taakkua pisartut innuttaasut taamatut nalaataqaraangamik erseqqinnaat malitassaqarnissaat anguniarparput, taamaattumillu aamma politiit peqataatippagut, politiit peqatigalugit aaqqissuussisamaarpugut innuttaasunut, qanoruna uanga innuttaasutut peqataasinnaasunga illoqarfik toqqissisimanartoq pilersinniarlugu. Aamma isumaqarpunga taanna oqaloqatiginnik pitsaasoq suleqatigiinnerlu pisariaqavissortoq, aamma ilaatigut pineqarmata meeqqat 15 inorlugit ukiullit. Taakkua pineqaraangata qanoq uagut pisussaaffeqarpugut, politiit qanoq pisussaaffeqarpat angajoqqaallu, tassani suleqatigiinneq assut pitsaavoq nuannerlunilu. Pinerluttuliornernut pinngitsoortitsiniaqataagit pinerluttoqalerneranik imaluunniit pinerluttoqalerneranik takunnikkuit politiinut nalunaaruteqarit. Ilaatigut suleqatigilernerup saqqummiunneqarnerani Sisimiuni politiinit Gustav Poulsen innuttaasunut taama oqariartuuteqarpoq. Siumut sinnerlugu qinigassanngortittut allattorsimaffiat qinersinermi siulersuisunut allanut kukkusumik nassiunneqartut atorsinnaatinneqarput. Qinersinermi ataatsimiititaliaq taama oqarpoq. Qinersinermut inatsit naapertorlugu qinigassanngortittut allattorsimaffii qinigassanngortiffinni ataasiakkaani qinersinermik siulersuisunut nalunaarutigineqassapput. Kisianni Siumut sinnerlugu Kommune Kujallermi aamma Kommune Qeqertalimmi qinigassanngortittut allattorsimaffii Kommuneqarfik Sermersuumut nassiunneqarsimapput. Taamaattumik qinersinermut ataatsimiititaliap ilaasortai pingasunngornermi ualikkut ataatsimiipput. Qinigassanngortittut allattorsimaffii akuerineqassanersut itigartinneqassanersulluunniit. Akuerineqarpulli. Kommunimut qinigassanngortittut katillutik 253-iupput. Sisorartartut Kattuffianni sisoraasserluni oqilaniunnermut ataatsimiititaliap kiimeqarnissaanut namminersorlutik oqartussat akuersissuteqarnissaat utaqqiinnalerpaa. Salloqittaavissiorluni sisoraasserluni aprilip aallaqqaataani kiim aallartissaaq. Namminersorlutik oqartussat 50-init amerlanerusunik peqataasoqarluni unammersuartitsinissamut akuersissappata. Unammersuarnernik ASP Aasianneersoq aaqqissuisuussaaq. Namminersorlutillu oqartussaniit akuersissutit pissarsiariniarnerat sisoraasserluni oqilaniunnermut ataatsimiititaliap isumagisassarivaa. Aasianni kiimertoqarnissaanut akuersissummi qinnuteqaat tunniutereerparput, suliassaq tulliuttoq tassaavoq unammersuarnermi sinaakkutit ilaasortatsinnut ilisimatitsissutiginissaat, sisoraasserluni oqilaniunnermut ataatsimiititaliami siulittaasup tullia Maja Heilmann KNR-imut oqarpoq. Nunalerineq pillugu siunnersuisoqatigiit nutaamik siulittaasortaaqqammerput. Natuk Lund Olsen siulittaasunngorpoq, siunnersuisoqatigiillu suliassaaleqinavianngillat. Upernaviarsummilu savaatilinngorniat ilinniarfiat pisoqalisimaqisoq ullutsinnut naleqqussarneqassasoq nunalerinermut siunnersuisoqatigiit suliassaminni siulliuppaat. Nunatta inuussutissanik nammineq pilersarnerulernissaa naalakkersuinikkut anguniarneqarmat nunalerineq pillugu siunnersuisoqatigiit siulittaasortaavat Natuk Lund Olsen suliassaaleqinavianngilaq. Nunalerineq, savaateqarneq, nersutaateqarneq, tuttuuteqarneq nunatsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaattumik aamma tamakkua eqqarsaatigalugit nammineq pilersornerit, sila pissusaat allanngoriartornerat atorluarneqarnissaat tamakkua eqqarsaatigissagaanni pingaaruteqartorujussuuvoq iliuuseqartoqarnissaat. Savaatilissat ilinniarfianni Upernaviarsummiittumi avatangiisit makkua nutartertariaqalivissimasut Natuk Lund Olsenip sapaatip akunnerata siuliani assileqattaarsimavai. Upernaviarsummilu nutarterinissaq nunalerineq pillugu siunnersuisoqatigiit suliassaasa siullersaraat. Avatangiisit eqqarsaatigissagaanni nutartertariaqarpasittorujussuuvoq. Illup tungaatigut iluarsaanneqarnissaa taanna kissaatigineqarpoq. Kisianni nalunngilara Naalakkersuisoqarfinninngaanniit tamanna suliniutigalugu aallartereerpaat. Makkua aamma taarsersortariaqalivissimanerat nunalerineq pillugu siunnersuisoqatigiit maluginiagaasa aamma ilagaat. Kisianni maskiinat tungaatigut aamma ullutsinniinnerusut atorneqartut taakkua nutarterneqarnissaat pisariaqarpasippoq aamma. Savaatillinngorniat ilinniarfiani ilinniartut massakkut marluupput ataatsimik ilinniartitsisoqarlutik. Tassa imaakkami ukiumut ataatsimut ilinniartut annerpaat arfinillit aallartissinnaapput. Taavalu ukiut pingasut atuartarlutik. Taavalu atuarnerup nalaani aamma praktikkertarput Islandimut imaluunniit Norgep avannarpaat sinnerusortaanut. Upernaviarsummi nutarterinissaq piaartumik ingerlanneqassasoq nunalerineq pillugu siunnersuisoqatigiit kissaatigaat. Tuaviuunneqartariaqartut ilarigaat tassa Upernaviarsup ingerlanneqarnera avatangiisiinut tunngatillugu kisiannili aamma ilinniartitaanerup tungaatigut tunngatillugu taanna assorsuaq eqqartorsimavarput taavalu siunertaq siullerpaaniilerluni taanna Upernaviarsup. Natuk Lund Olsenilu isumalluarpoq. Naatsorsuutigaara iluatissagipput. Siunnersuisoqatigiinni piumassuseqartorujussuuvugut aamma malunnarpoq Kujataani piumassuseqarfigineqartorujussuusut iliuuseqarfigineqarnissaat. Siunertaq assigiinngitsut sulissutiginiaratsigit. Nunalerineq pillugu siunnersuisoqatigiit sapaatip akunnerata siuliani ataatsimiinneranni Natuk Lund Olsen Qassiarsummi savaatilik Karl Frederiksen taarserlugu siulittaasunngorpoq. Kokain aatsaat taama annertutigisoq EU-mi nassaarineqartoq Hamborgimi akitsuuserisut allaffeqarfianniit taama paasissutissiipput. Ikiaroornartoq kokain 16 tonsi Paraguaymiit containerit ikillugit nassiunneqarsimasut Tysklandimi Hamborgimi akitsuuserisut nassaarisimagaat nutaarsiassaqartitsivik AP taama allaaserisaqarpoq. Kokain containeriniittut februaarip 18-aanni nassaarineqareersullu Tysklandimi Hollandimilu oqartussat misissueqqipput Belgiamilu Antwerpenip umiarsualivianut anngiortumik kokain 7,2 tonsi eqqunneqarsimasut nassaarineqarlutik. Coronavirusi allanngortoq nutaaq New Yorkimi tuniluutileruttortoq tunillaassuutianerullunilu akiuussutissat ilaannut akiuussinnaanerusoq misissuinerit takutippaat. Coronavirusi allanngortoq nutaaq Sydafrikameersumut assingusoq New Yorkimi tuniluutileruttorpoq. Immikkut ilisimasallit Columbia Universitymeersut taama oqaluttuarput. Virusi allanngortoq New Yorkimi siullermik siorna novembarimi siumorneqarpoq. New Yorkimi tunillanneqarsimasut 12 procentiisa missaat virusimik taassuminnga februaarip qiteqqunnerani tunillanneqarsimasuupput. Nakorsaasiorfiit arlallit coronavirusimut akiuussutissaliornerminni virusinut allanngortunut immikkut akiuussutissanik ineriartortitsileruttorput. Nakorsaasiorfiup Johnson and Johnsonip covid-19-imut akiuussutissaliaa ulluni tulliuttuni akuerineqassangatinneqarlunilu USA-mi atorneqalissangatinneqarpoq. Covid-19-imut akiuussutissat pingajussaat USA-mi immikkut ittumik akuersissutigineqangajalerpoq, akiuussutissallu 3 aamma 4 millionit akornanniittut sapaatip akunnerata tulliani atorneqarsinnaalissangatinneqarput. Præsident Joe Biden naalakkersuisuilu taama ilisimatitsipput. Johnson and Johnsonip akiuussutissaliaa qerititsivimmiittuutigineqartariaqanngilaq nillataartitsivimmiittuutigineqarsinnaallunili. Johnson and Johnsonip akiuussutissaliaanik ataasiaannarluni kapitittoqartassaaq. Sisoraaserluni oqaluniuttartoq 40-nik ukiulik Martin Møller VM-imi ukioq manna unammeqataaqqaarnermini qallunaani sukkanersaavoq. Taamatullu normu tre-nngorluni. Maannamut angusani Martin Møllerip iluarisimaarpaa. OL-imullu anngunniunnissaq tullinnguuppoq. Kom igjen, gutten min! Martin Møllerip Tysklandimi VM-imi unammeqqaarnermini kianaarsisimallugu oqaluttuaraa. Det er jo varmt, så Så det var lidt af en Kiappoq. Maanngarluni tupaallannalaarpoq. Tassami minnerpaamik qulit 15-illu akornanni kiappoq. Sidste backhand! Sidste backhand! Kom igen! Aajunami takusinnaasatsitut ippassaq unamminermi tujuuluaraannaavoq. Nummer 3-nngorninilu nuannaarutigaa. Sidste kræfter, kom igen! Jamen, det var super fedt, fordi jeg startede jo først. Nuannertorujussuuvoq, oqalunniunnernut allanut peqataanikuunnginnama taamatullu pointeqarnanga. Pikkorlunnerpaasussatut naatsorsuutigineqarama siulliullunga aallartippaannga. Siulliullunga apuuffissamut apuutilivillunga marlunnik qaangertippunga. Aqqutaali tamaat siuttuuvunga, tamannalu misigisaq nuannerluinnarpoq. Og være den førende hele løbet. Så det var en rigtig god oplevelse. Sprintimut tassa naatsumut unamminermi Martin Møller ullumi aamma peqataavoq. Naatsumut iligiikkaarnermut sapaatiuppat aamma unammeqataassaaq kiisalu pingasunngorpat 15 kilometerimut saarlisaarneq aappaagu OL-imut anngunniuffiusumut unammeqataasalluni. Anngunnissanilu upperaa. Det er jo ikke den eneste chance, så hvis Unali periarfissatuaanngilaq, pingasunngorpalli ingerlalluaruma pilersaarummi siuaqqassaanga. Taamaanngippat aappaagu periarfissagissaarpoq. Ukioq manna sungiusarnera ajunngereeraluaqisoq aappaagu suli ajunnginnerusinnaavoq. Taamatullu aappaagumut piareersarluarsinnaallunga. Pingasunngorpat unammisassani pikkoreqisut Martin Møllerip qimerluataarsimavai. Det er jo super stærke russiske løbere, norske løbere og finske. Russit nukittoorsuit sisoraartartut, norskit, finskit, svenskit allallu nunarsuarmi unammisartuni pikkorinnerpaat ukiut 20-t ataannartumik sungiusarnikuupput. Ukiumut akunneri tuusintit sungiusartarput. Taakkuuppullu nunarsuarmi pikkorinnerpaat. Det er bare sådan, niveauet er, når man kommer mod de verdens bedste. Corona pissutigalugu Tysklandimi unammiffigisaani isiginnaartoqanngilaq. Tamanna immikkuullarinnera Martin Møllerip ima oqaluttuaraa. Så der er papfigurer på tribunen. Isiginnaartarfiup nalaani pappiaqqanik isiginnaartuusianik iliorasoqarsimanera immikkuullarillunilu eqqumiippoq. Stadionimili nipilersuuteqarlunilu oqaluttunik saqqummiisoqartarpoq. Kisianni illersuisunik nilliasoqarneq ajorpoq. Der er ligesom ikke rigtig nogen til at heppe. Ukiuunerani OL Kinami Beijingimi 2022-mi ingerlanneqartussatut pilersaarutaavoq. Qanorooq naanialissavarput, silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq. Illeq pisarneq malillugu unnugu toqqaannartumik KNR-ip aallakaatitsivianiit nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqarpat isiginnaarsinnaavarsi. Unnussiorluarisi.